Raz w dupę, ewentualnie... Nie wiem w sumie co chciałem powiedzieć. Ale mogę was powitać serdecznie, także witajcie serdecznie. Panie, panowie, chłopcy, dziewczęta. Ja was witam w godzinie... Tu sobie ustawię pełny ekran, bo to się traci, nie wiedzieć czemu. O! Ja was witam o godzinie... na tą chwilę... 17 po czwartej. Nad ranem. Mała korekcja kamerki, widać nowy fotel. Niklaus, prezes Freaky Gamers. Słuchajcie, czy kojarzycie tą grę? Na pewno ją kojarzycie. W ogóle, jakby ktoś był zainteresowany Blood Dragonem, bo to jest Far Cry Blood Dragon, ja sobie kupiłem na weekly sale'u. Ta gra jest dostępna na G2A za mniej więcej równowartość 2 piw. Czyli jakieś 5 zł. Link w każdym razie macie do tego w opisie do G2A, tam sobie wyszukacie, serdecznie polecam. 2 piwa, mniej więcej, takie i to nie jakieś klasy wysokiej, i macie gierkę bardzo spoko, powiem wam. Ja w nią nie grałem, kiedy ona wyszła, nie grałem w nią później długo. Przy ten weekly sale i mówię, a sobie kupię dinozaury, lasery, doktorki. Czemu by nie? Przecież to musi być fajne. No i okazało się, że to faktycznie jest fajne. Ja w ogóle jestem fanem Far Cry'ów. Pierwszego grałem jakoś niedługo po premierze. 2 obowiązkowo, potem te na Xboxa, Predator i tak dalej, które nigdy nie ukazały się na PC-ta niestety. Wszystko to ogrywałem, bardzo mi to się podoba. Wow, co tu się dzieje? Pomóżmy tutaj naszym... doktorkom. O, ale tym ciepie. No i tak jakoś moja przygoda teraz z Far Cry'ami, po 2 oczywiście, 3 też, 4 już nie była ogrywana. Może do następnego się zwrócę do tego o mamutach. Ale w tego Blood Dragona nigdy nie grałem, mówię, a trzeba kupić. To jest naprawdę to, czego bym się po Far Cry'u nie spodziewał. Znaczy, tu jest całkiem inny klimat, nie? To jest taki jeden wielki, jakby to powiedzieć, pastisz z filmów lat 80. Predator, Terminator, te sprawy. Tutaj sobie z tego ta gra najzwyczajniej w świecie dworuje. Jeszcze wiecie, muzyka stylizowana na tamte lata, znaczy muzykę w zasadzie musiałem wyłączyć, bo wrzuciłem z tej gry na tubę wczoraj 2 godziny nagrania z live'a. I co? I gówno, wykryło mi 6 minut muzyki i już się pożegnałem z filmem, łup. Także musiałem niestety muzykę wyłączyć, ale możecie sobie puścić w tle, polecam. Jakieś tam osty z Miami Vice czy coś takiego, jak najbardziej... Oj, jak najbardziej tutaj pasuje. Czy mi się uda uciec? Czy mi się uda pokazać wam Godzilla szczający laserem z oczów? Mam nadzieję, dobra. Ło! Patrzcie, przyjechali gnoje. Lol. Tu się dużo dzieje, naprawdę. Jak widać. Wszystko tu się świeci, połyskuje, błyszczy i tak dalej. Na pewno nie wszystkim się będzie podobać, ale tak się złożyło, że mi się podoba. Aj. Snajpery to nie jest dobra sytuacja. Leczyć. Pompuj. Dobra, wydupiamy. Gram na poziomie średnim, czyli medium. Powiem wam, że nie jest on zaś taki łatwy. Mam wrażenie, że jest tu jakoś trudniej niż w... O, muszę sobie rękę naprawić. Jest to jakoś swędzące ucho. Najczęstszy powód zgonów w grach. Jest to jakoś trudniej niż w Far Cry Trójce przynajmniej. Chyba, że wtedy lepiej grałem, ale... No nie wiem, ciężko stwierdzić. Mapa jest całkiem spora. To jest w ogóle, jakby ktoś nie ogarniał, o co chodzi. To jest dodatek samodzielny. Czyli nie trzeba mieć do tego podstawki w postaci Far Cry'a Trójki. Co jest bardzo fajne, można to sobie kupić za te parę złociszków dosłownie i się dobrze bawić. Czyli całkiem, powiem wam, czasami warto czekać, aż gry po prostu nie od razu się rzucać na premierę, tylko poczekać sobie można kupić za parę złociszków i sobie bardzo przyjemnie umilać czas. Powiem wam, miałem tak się zastanawiałem, bo wiecie, że wyszedł Black Ops 3 na pewno. Ja ich spalę ogniem z piekła, oni mnie też palą. Co to mnie tutaj bije? To jest... Pije z azbestu. Wyszedł Black Ops 3 i mówię, kurde, może tego Black Opsa był weekly sale na G2, mówię, 136 zł. Kurde, może sobie kupić.
Ale wiecie, tak sobie pomyślałem, Black Ops 3. Ja jako człowiek, który doznał potężnego zmęczenia materiału, jeżeli chodzi o Call of Duty, które się zaczęło mniej więcej na etapie Modern Warfare 2 już. No, czyli dość dawno. Mówię tak, no niby opinie są podzielone. Jednym się podoba, innym się nie podoba. Jedni mówią, że spoko działa, inni mówią, że optymalizacja... Jest Sosnowiec, co bych mógł dupnąć rakietą. Jedni mówią, że optymalizacja spoko, inni mówią, że optymalizacja posysa pałkę, no i tak w sumie nie wiem i stwierdziłem... Kurde. 136 zł wydam. Pyknę godzinę w singla, 2 godziny w multi i odstawię na wirtualną półkę i tak stwierdziłem... Chyba znam lepsze sposoby na wydanie tego 136 zł. Także wolałem kupić Far Cry'a za 7 i zasporować 129 niż... No, wiecie. No, niewykluczone, że kiedyś sobie to nabędę. I kiedyś sobie to ogram, bo może gra jest faktycznie niezła. Beta mi się podobała, tylko... Wiecie, z tymi betami to jest trochę tak jak z kontaktami z niektórymi kobietami, nie? Że tak zalegnąć z niektórymi babkami w bety jest ok, ale tak coś poza tym to nie bardzo, nie? No i tak właśnie było z tą betą tutaj, że szpilnąć w betę to tak ok, ale jak jakoś się tak bardziej wiązać z tą grą, to tak mi się wydawało. Za dużo moje uczucia negatywne w stosunku do Call of Duty są zbyt świeże. Te rany jeszcze się nie zabliźniły. Gdzieś to cały czas we mnie jest, niestety gdzieś to we mnie siedzi. Potrzebuję, zaraz mnie zabiją. Potrzebuję czasu. Muszę się uleczyć szybko, bo jak nie to będzie... Właśnie to. Także, to Call of Duty będzie, jak chcę powiedzmy za pół roku sobie Niklaus kupi i ogra na spokojności i będzie dobrze. Tak wam powiem, że to tak swoją drogą, to jest jeszcze całkiem inny temat, to byłby dobry temat na vloga w ogóle. Że czasami kupywanie gier na promocję nie jest dobre, bo to jakoś tak jest, że... Człowiek jest jakoś tak zajarany i kupuje potem tą grę i... że tak powiem, oczekiwanie w tym pierwszym rzucie człowiek jest tak napalony na daną grę, że oczekiwanie go przerasta, krótko mówiąc. No, pewnie wiecie o co chodzi, nie? I no jakoś tak gra, ale często ludzie też grają, bo mają ten taki syndrom, że wydałem na coś pieniądze, także no to jest niemożliwe, żeby to było złe, nie? Jest takie wyparcie jakby, że coś nie może być złe, bo ja na to wydałem pieniądze i przecież myślałem, że to będzie dobre i to musi być dobre, no a często niestety tak nie jest, dlatego też nie zawsze, moi drodzy, jest dobrze się od razu rzucać na grę w dniu premiery. Czasami na spokojnie lepiej sobie odczekać, dać się emocjom jakoś uspokoić i dopiero potem sobie za jakiś czas, gdzie snajpa, pieronie jasny, dopiero potem się za jakiś czas za gierkę wziąć. Czy ja to trafię? Pop goes the winner. Idealioso. No, także tak to jest. I tak to zadziałało. W tym przypadku. Pardon, coś mnie drapie w gardle. Dobra, czy tu idzie wyleź? To jest taka fajna gierka, ja lubię... Co się stało? Lubię gry tego typu, jak Far Cry na przykład. Żeby nagrywać na przykład serię całą na YouTube'a, to nie. Mi się w ogóle ostatnio nie chce prowadzić serii. Ostatnia seria, i na jaką miałem ochotę, to był Batman, no ale tam wiecie, były dupne problemy i tak jakoś. Wolę jakieś takie przygodne, wiecie, tutaj jakiegoś vloga, tu coś z live'a, tu coś nagram tak jak teraz, wieczorkiem na spokojnie. A Far Cry jest idealny do czegoś takiego, bo jest otwarty teren i ja mogę sobie tak tu pyk, tu po boka, tu sobie pochodzę, tu coś poopowiadam, tu sobie zrobimy zadanie i tak, wiecie, bez spiny. Mam nadzieję, że taka forma też wam się w miarę podoba, bo ja jestem wielkim fanem takiego podejścia. Bez, jak ja to mówię, no wstrzymuj. Tak zwane podejście bez nerw, nie? Bez nerw. Na spokojności. Czy mi się wydaje, czy tam pływały aluminiowe rekiny wielkie? Nie wydawało mi się, moi drodzy, to wejście do tej wody może być złym pomysłem, ale mamy to. Na tym nie powinny zaatakować. LOL! Tam był krokodyl. Albo aligator. W ogóle ciekaw jestem, jak to było u was w przypadku... Płyniemy. Jak to było u was w przypadku właśnie Far Cry'a?
Czy graliście od początku, czy graliście te w edycje na przykład Xboxowe jak Far Cry Predator itd. itp. Czy tylko w to... Ojej, nie chcemy do wody, tam pływają złe rzeczy bardzo. Czy tylko graliście w to, co było na PC-cie może? Bardzo jestem ciekaw, aby waszą opinię i wasze doświadczenia na ten temat poznać. Bo jak wiecie, zapewne... Burn, baby, burn. Alien mi się przypomniał. Muszę się naprawić. Muszę sobie pospawać What the fuck? Jak to mówią Szwedzi? Ty bestio. Powiem wam, że Far Cry jak wyszedł po premierze to był taki cud technologiczny, nie? Potem takim następcą, jak chodzi o dupne wymagania sprzętowe, takim duchowym następcą, bo wiadomo, że kontynuacja Far Cry'a wyszła w postaci całkiem spoko Far Cry'a 2, pomimo tego, no, że były tam takie bardzo, bardzo nieprzyjemne błędy w postaci tego na przykład, że przeciwnicy respawnowali się w nieskończoność. To bardzo, bardzo utrudniało tam odbijanie tych posterunków, ale był ten ogień taki, pierwszy chyba w grach w ogóle taki realistycznie tam w miarę rozprzestrzeniający się ogień, nie? Także to było jak najbardziej spoko, mi się to podobało. W trójce już tam rozwiązano ten problem tych posterunków, no i nie dofurgłem, a wolałbym mimo wszystko do wody nie lądować, bo tam pływają aluminiowe rekiny i aluminiowe krokodyle. Także tak to właśnie wyglądało. No i Far Cry jak wyszedł, to po premierze oczywiście mało kto w to w ogóle... Dobra, całkiem spoczko. Po premierze mało kto w to mógł pograć, to miało ogromne wymagania. Potężne. Pal się, pal się. Idź, idź. Zepsujecie moją elektryczną maczetą. Kolego. Wybacz, z obrotówy, jeb, Kamilek. No i tyle, moi drodzy. Zjemy sobie serduszka. Jakby ktoś nie ogarniał, o co chodzi z serduszkami, to... Nimi się wabi zwierzątka. Jeszcze nie mieliście ich tu okazji zobaczyć w pełnej krasie, ale są tutaj wielkie godzille strzelające laserem z oczu. Oficjalnie to są smoki, ale ja to nazywam godzille. Dobra, ja się uleczę. W zasadzie napompuję. I się coś kupimy. Jakieś ulepszonko może. Coś mogę kupić sobie, light barrel. Nie stać mnie. Spoko. Amunicję sobie kupię. Dobra. Tylko ja nie mam chyba... Tego nie mam, to potrzebujemy. Cobra Con to też. To tak średnio. Dobra. Karabinek. O, okej. Weźmiemy sobie parę serduszek, mogą się przydać. Pan z miotaczem. Ale aż płonie z miłości do mnie. Widzieliście go? O, no i spłonął. Za bardzo kochał. Za fest mi przajał. O lol. No, nie wolno tak. Bazuka nunu. Ale nasza postać tutaj to jest poeta normalnie. Poeta 2001 wieku. PDK, pozdro dla kumatych. No spróbujemy coś tu. LOL. Tiger. Ale jakiś chyba... modyfikowany. LOL. Co jak co, wielu rzeczy się spodziewałem, ale tego akurat nie. Nie mogę sobie uzupełnić za darmo. Za darmo umarła. Apteczka prawie jak w H1 wyglądała. Powiem wam, te H1 ostatnio to mi spędza sens powiek. Ja tą grę... kocham ją. Kocham tą grę, ale to jest bardzo trudna miłość. Ona mnie kocha mniej. Powiem wam. Ona wymaga wielu, wielu poprawek. Ale ma coś w sobie takiego, że... jest stałym elementem... Shit.
Jest stałym elementem naszych relacji na żywo na Hitboxie. Nie mogę bez niej żyć. Normalnie stream bez H1 to jest stream nieudany. Tak już się jakoś uklepało i tak jest. Oczywiście na streamie, które zapraszam serdecznie, zapraszam też do pobrania sobie apki, która powiadamia o właśnie streamach. Jest filmik o tym osobno zrobiony na YouTubie, ale na Hitboxie ta apka zawsze jest do pobrania na sticky message'u na czacie, ona wisi tam sobie. I jest też taki przycisk pod live'em, taki kafelek, albo jak to się po śląsku go do kachelek. Do pobrania i także z tym myślę nie ma problemu. Dobra. Co tutaj mamy w zasadzie zrobić? Coś głupiego pewnie. O lol. Aluminiowe pieseły. Temu panu rzucimy granacik. Co on na to? Jak na lato. Aż podskoczył z radości. Najwyraźniej. Dobra, wciskaj knyfel. Mam tam skoczyć, rozumiem. Nic mi się złego nie stało w sumie. Oni skakali, no i tak średnio bym powiedział. Don't worry, Doc. I'll stop him. That's a Rex Cold guarantee. Objective. Terminate Dr. Carlyle. No dobra, terminatuj, ale tutaj. Ja już jestem troszkę ślepawy, wiecie. Od siedzenia po 25 godzin na dobę przed monitorem to każdy by troszkę przyślep, nie? Probably. Co tutaj mamy? Też mamy oczywiście wszelakie tutaj maści, jakieś znajdźki i tak dalej. Jak to było w trójce, Far Cry'u i... czwórce nie wiem, w czwórce wy mi musicie powiedzieć, czy było. Bo ja w czwórkę nie grałem. Ale jestem bardzo ciekaw tego Far Cry'a prehistorycznego. Bo jak się nie orientujecie, to następny Far Cry będzie w prehistorii. Będziemy polować na mamuty. Poważnie. Nie żartuję. Jak to usłyszałem, to też mówię. To chyba jest jakiś widz. Chyba jest jakiś szprym, czyli żart. Okazuje się, że nie. Kolejny Far Cry będzie normalnie dział się w prehistorii. Będziemy uga buga do rynsztoka z dzidą. No i będziemy polować na mamuty. Seriously. Nie wiem jak oni chcą fabułę przeprowadzić, jeżeli ludzie wtedy nie mówili. Tylko robili tak. No ale... wierzę w nich. Mam nadzieję, że im się uda. Tylko no nie wiem, to będziemy rzucać dzidą zamiast strzelać. No to może być takie... nie wiem. Niespodzianka! A jeszcze jeden nie zaszkodzi. Na zaś. What? Chyba cyborgi z Aliena. Z nich się takie mleko tyżlało. To jakieś modry, jakiś taki płyn się z nich wylewa, śmieszny. Znaczy no, śmieszny, haha. Tak se. Bzz. Dobra, potrzebujemy ammo, goddammit. Aha, czyli mogę jednym dingsem sobie wszystko uzupełnić. Aha, okej. Spoko, że się teraz kapłem. Już teraz. Porozwalałem jakieś banioki w ogóle. LOL! A oni wypuszczają... Ja je sam sobie wypuściłem. Ale jestem mądry. Inakszy. Co ty kampisz, bocie? Głupi. Nie strzelamy w baniaki, bo nie chcemy problemów. Jeszcze więcej niż mamy. Normalnie jak ja w tą grę gram, to się czuję jakbym był na dyskotece. A byłem na dyskotece w podstawówce, to wiem jak dyskoteka wygląda. No scope nie wszedł. W dupala. Jak tam wleźć, powiedzcie mi. No dobra, już wiem, nieważne, nie było pytania. Za 25 piąta. Wiecie co, chyba idę spać zaraz, tak mi się wydaje. Że to jest good time to go to sleep.
Tak mi się zdo. Już będziemy zmierzać do końca, bo ja potem śpię do pierwszej i cały dzień w dupę i Rex, jeszcze nie dość, że tu cały dzień chodzę zamulony taki. I'm unlocking the doors for you. O lol, unlockuj. O, także czuł. To tak będzie wyglądało. No emo. I'm sorry, mates. Trzeba was spopielać. Przecież ja mam to. Ha! Aż przyjemnie, nie? While I get that door, Rex. Ratata, niggas. Morgue. Znaczy, cofam Nigera. No racism, pamiętajcie, no to rasizm. Mówimy stanowcze, zdecydowanie chyba nie dla rasizmu. Swędzi kichol, chyba będzie pite. Ale teraz... Co tak ciulło? To szyba. Ten aż zapłonął miłością też do mnie. Ratatatata. Oni chcą tak, żebym ja też zapłonął miłością, ale ja tak średnio. O, ten zapłonął, nie? Oni niech se płoną, ale proszę mnie do tego nie mieszać. No homo. Idź kolego, idź. Cumplu. Dobra, co ja będę szarżował jak głupi. Getting the door open. 25 sekundów, chyba se poradzę. Ale nie chcę mówić nad wyraz, bo... Żeby potem nie było smutała. Kajon jest. Sam. Pieron. Dobra, 7 sekundów, powinno pójść. Powinno pójść letko. Opening that door now. Objective. Ło, Take the exit. zrobiliśmy. Ale wiecie co, ja to raczej się udam na spoczynek. Także, co mogę powiedzieć, ja idę spać. Wy to oglądacie pewnie o cywilizowanej godzinie, ja to nagrywam nie o cywilizowanej godzinie. Jeśli wam się podobało, ewentualnie możecie zostawić łapkę do góry, zasubskrybować, wejść na Facebooka, na Twittera, na G2A, na Hitboxa, kupić koszulkę. Nie no, spokojnie, to był żart. Znaczy, możecie to wszystko zrobić, nie? Nawet zachęcam, ale nie szalejmy. No, jeżeli wam się to podobało, to możecie sobie kupić zarówno wartość 2 piw Far Cry'a i też poszpilać. Także ja wam dziękuję serdecznie za uwagę i widzimy się, mi zaswędziały plecy, zapewne niedługo.